Oke, baiklah. Selamat malam dan selamat sejahtera untuk Cik Dora, Fredora Flora. Oke, dan di sini terdapat ada 11 soalan, di mana setiap soalan ini dibahagikan kepada 3 bahagian. So, untuk soalan 1 ada 5 soalan, part 1 ada 5 soalan, part 2 3 soalan, dan part 3 ada 3 soalan lah. So, soalan yang pertama ini dia punya soalan merujuk kepada bagaimana atau apakah punca penyakit mental dalam kalangan mahasiswa dan mahasiswi institusi pengajian tinggi lah. Baik, dalam part pertama ini, untuk soalan pertama, apakah jenis penyakit yang sering dihadapi oleh mahasiswa dan mahasiswi, penyakit mental yang sering dihadapi oleh mahasiswa dan mahasiswi di institusi pengajian tinggi? Berikan pendapat Anda. Oke, pada pendapat saya, penyakit mental yang mungkin sering dihadapi oleh para pelajar ialah yang pertama, yang sering kita dengar ialah depression ataupun kemurungan, dan kedua ialah anxiety. Hmm. Baik, untuk soalan yang kedua, bagi pendapat Anda, apakah punca kepada berlakunya masalah atau penyakit mental dalam kalangan mahasiswa dan mahasiswi? Oke, ada banyak punca atau faktor yang mungkin boleh menyumbang kepada masalah penyakit mental Mhm. dalam kalangan mahasiswa atau mahasiswi. Antaranya ialah mungkin kalau student dia lebih kepada perubahan psikososial ataupun perubahan sekeliling pelajar itulah, dan kedua dari tekanan akademik dari diri sendiri ataupun orang sekeliling. Mhm. Baik, soalan ketiga, bagi pendapat Anda, adakah faktor genetik atau ketidakseimbangan kimia dalam otak merupakan punca kepada penyakit mental? Dari apa yang saya tahu, faktor genetik dan ketidakseimbangan kimia juga boleh menyumbang, atau dua-dua boleh menyumbang kepada punca penyakit mental. Mhm. Baik, soalan seterusnya, tekanan dalam pembelajaran merupakan punca kepada penyakit mental. Adakah Anda sebagai seorang student bersetuju dengan fakta ini? Saya sebagai seorang student setuju. Mhm. Baik, dan soalan terakhir dalam part pertama ini, mengapa masalah penyakit mental dalam kalangan mahasiswa ataupun mahasiswi sering berlaku? Mungkin disebabkan oleh faktor tekanan akademik. Mhm. Lepas itu kedua, faktor institusi kekeluargaan pelajar itu sendiri. Baiklah. Baik, untuk part kedua ini, di sini part kedua, uh, soalan dia berkaitan kepada bagaimana ataupun apakah rawatan yang boleh diambil oleh mahasiswa ataupun mahasiswi yang mengalami penyakit mental lah. So, soalan yang pertama, apakah rawatan yang sesuai untuk mahasiswa ataupun mahasiswi yang mengalami masalah atau penyakit mental? Rawatan yang sesuai mungkin pertama jumpa konselor di pusat pengajian masing-masing, ataupun Mhm. kalau untuk pelajar lebih selesa dia boleh pilih untuk berjumpa dengan psikiatris di hospital kerajaan ataupun swasta. Mhm. Baik, soalan yang kedua, adakah pengambilan obat-obatan mampu menyembuhkan penyakit mental secara total? Dari apa yang saya tahu, pengambilan obat-obatan dia hanya mampu mengurangkan simptom penyakit masalah mental, tetapi dia tidak boleh menyembuhkan penyakit mental secara total. Oke, baiklah. Dan soalan yang terakhir untuk part ini,
Rawatan psikologi dan konseling yang telah disediakan di hospital kerajaan ataupun swasta mampu merawat penyakit mental. Adakah Anda bersetuju dengan kenyataan tersebut? Terangkan mengapa. Saya bersetuju sebab psikologis, psikiatris ataupun konselor di hospital kerajaan ataupun swasta memang faham apa itu masalah mental sebab dorang memang specifically study pasal penyakit tersebut. Jadi saya bersetuju. Oke, baiklah. Dan soalan untuk part yang terakhir ini ialah berkaitan dengan penjagaan kesehatan mental dalam kalangan mahasiswa dan mahasiswi lah. So, soalan yang pertama, menurut pengetahuan atau pengalaman kamu lah, apakah langkah penjagaan kesehatan mental yang dapat dilakukan oleh mahasiswa ataupun mahasiswi ketika mengalami penyakit mental seperti gangguan emosi, stres, dan lain-lain? Oke, dari pengalaman saya sendiri mungkin mahasiswa atau mahasiswi boleh atur balik schedule tidur dorang, maksud saya mendapatkan rehat dengan secukupnya. Terus kedua, membuat jadwal seharian begitu supaya kalau assignment banyak dia tidak terlampau stres lah begitu. Oke, baiklah. Soalan seterusnya, bersukan merupakan aktiviti kendiri yang dapat mengurangkan risiko penyakit mental. Selain daripada bersukan, apakah aktiviti kendiri yang boleh dilakukan oleh mahasiswa ataupun mahasiswi dalam menjaga kesehatan mental? Tengok movie, dengar musik, ataupun petang-petang keluar rumah, main sama kucing atau anjing. Oke. Mentang-mentang kosok anjing kan? Tidak, Pak. Oke, soalan yang terakhir. Sekiranya kamu mengalami masalah stres ataupun gangguan pada emosi kamu, apakah langkah yang akan kamu ambil untuk mengawal masalah tersebut? Langkah yang akan saya ambil ialah pertama dengan tengok movie atau K-drama, kedua dengar lagu. Itu saja. Alright, baiklah. Terima kasih untuk masa yang telah Cik Dora luangkan. So, saya sangat menghargailah. Thank you. Oke.